Jadi angka tona ni bapa. Songon tu amang pe, molo ro hamu amang dohot hamu inang mangula, angka pangula tu rumah sakit, dung laho hamu, adong do songon videona. Marende ma Ibana Jesus molo tondingku, ai disi tangiangna sai holan tu hamu do. Hamu do holsona na umbalga. Molo hami nomor dua do holsona. Boha do sogot baenon ni angka donganki di joro ni Tuhan i, holan i do. Molo huputar video mangangguhi do ra hita sude, alai songon i ma juara on. Dohot sai ningku do tu bapa. Ai mahua bapa. Molo ro, molo adong angka ulaon di on tibu-tibu ho. I ma damang, au na tua-tua di huta, molo sala annon songon dia di ulaon i tong do au hatop. Jadi di hamu anakhonku parrohahon hamu i. Jadi i do na naeng sipatopasonku. Mauliate ma sadinari tu halak damang dohot dainang. Songon i ma jo hata sian au ditambai. Do. Mauliate, mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di Tuhan. Huboan ma ate au ma jolo tu Amanta Debata. Ala olo do anakhon mandok hata, mandok mauliate tu. Sai anggiat ma mangihut anakhon, anak nami na opat on, songon ulahon ni bapakna. Au bang pe dao, holan begitu-begitu anakhon, anakhon hata. Siala ni i non di hamuna dongan sahuta, dongan sahuria, ale-ale, lumobi ma dongan sahuta. Pos rohangku di hamuna saluhut. Na ingkon togu-toguonmuna anak nami. Na ingkon ajar-ajaranmuna anak nami. Disi do dainang ni ampang i tubu. Alai pos rohangku. Ndang mate anakna on, hape nang adong do hape hamu amana disi. Tangiangkon hamu ma angka amang. Tangiangkon hamu ma angka inang. Di pangulahon ni damang on, nunga dihataion hamu. Na burju, dison pe na burju hian do nian. Andorang so, molo tung ro pe manang so, songon i do muna i do. Molo pangkilon do inong i hamu. Asa ro mulak on ingkon dipangido do marjamita on. Hita do asal mulak, ndang hea so marjamita on. Marjamita do. Las songon i do bisa sonari hape na hunjon. Menondon do sipata sian tempe, pangulahon ni ina. Di bagasan ni Tuhan, boi ndang maila inang angka ina. Dibaen on do asa burju marminggu angka ruas. Di kota Pinanta do salaon ganjangna, ai angka tuan on. Lamari na puno, di kota Pinanta do salaon ganjangna, amanta i do sude. Ujungna tu laut pe ndang boi. Holan tu karejo ma tutu. I ma, i ma dongan parisapat sai hibo-hibo ma i molo ro. Alai siwe. Gabe dijalo anakhon sude angka poda i, podanta i, poda ni angka tulangna. Gabe jolma siolo diajar on. Pos rohangku, na olo ajaranmuna do imana. Na olo toguonmuna. Tuhan do. Asa boi imana mangulahon angka ulaon ni bapana. Anakna opat on Tuhan do. Pos rohangku. Sude na di haroromuna. Ndang tabalos hami. Sai Amanta Debata ma balos ni na uli, balos ni na denggan, na pinasahatmuna. Dilehon hamu tinagamuna, rap sumurut hamu ro sahutamuna. Dilehon hamuna do sisue dohot pardonganonmuna, ganti ni ilungan etek, dohot sian hurianta, dohot sian angka paralealeon, songon i nang di dalam habarangi. Imbalan ni tangiang nami antong. Gabe ma nian angka niula ni tanganmuna, sinur nang angka panganonmuna. Tu horasna hamu nang sai. Manang andigan pe angka damang dohot dainang mulak, sai Amanta Debata ma parorot hamu. Dipataru ma hamuna gabe marlas ni roha hamu dohot angka keluarga na di